Gweni Gwyllt, ffasiwn egwyddorol gan Gill Jones. Ym Mehefin 2025 agorwyd siop ddillad Gweni Gwyllt ar ganol prif stryd Machynlleth, sef heol Mengwyn. Saif yng nghanol rhes o fusnesau bach annibynnol lliwgar ac unigryw, sy'n ychwanegu cymaint o fywyd a bwrlwm i'r dref farchnad hanesyddol hon. Dyma siop sy'n falch o hyrwyddo dillad gan gynllunwyr Prydeinig. Mae'r casgliadau'n lliwgar, hwyliog a chyfoes ac wedi cynllunio i hudo a chodi calon ar yr olwg gyntaf. Bwriad Rachel y perchennog oedd creu naws yn y siop oedd yn cyfleu egni positif a rhydd a rhoi cyfle i'r rhai annibynnol eu meddwl fynegi personoliaeth drwy ddillad a steil unigryw. Mae Rachel yn hanyn wreiddiol o drawscoed ger Aberystwyth, ac ar ôl bod yn berchen ar siop ddillad priodas ym Mhenarth am 10 mlynedd, teimlai dynfa i ddod yn ôl i'r canolbarth ac yn nes at ei gwreiddiau. Ar ôl cwrdd â'i rhieni am ginio ym Machynlleth un diwrnod, teimlai mai dyma'r union le roedd hi eisiau bod, ac mae'r gweddill yn hanes fel maen nhw'n dweud. Wedi swyno gan dŷ haf oedd ar werth y prynawn hwnnw, mentrodd rhoi cynnig arno ac fe derbynwyd yr un diwrnod. O'r munud hwnnw, gwyddai ei bod eisiau agor siop oedd yn hwrwyddo dillad lliwgar gan gynllunwyr Prydeinig, ac yr 19 o Fehefin 2025 agorwyd drysau Gweni Gwyllt am y tro cyntaf. Mae stoc 25 o fusnesau a sefydlwyd gan ferched ar werth yn y siop a 10 gynllunydd o Gymru yn ei plydd. Mae Gweni Gwyllt yn falch iawn o fod yn chwifio ar faner ar ran diwydiant gwerth cynnyrch y Deyrnas Unedig, gan roi cyfle i gwsmeriad i ddethol nifer fach o eitemau yn gnewyllun i'w cwpwr dillad i'w steilio drwy'r tymhorau. Mae Rachel yn awyddus iawn i esbonio i bobl pwy yn union a gynlluniodd y dillad, o ble daw'r defnyddiau, pa ffibrau sydd wedi eu hailgylchu, pa ddefnyddiau sy'n figan ac yn y blaen. Mae'r nwyddau'n cynnwys dillad amrywiol, bagiau, gemwaith a chardiau. Daw'r cynllunwyr o bob cwr o Brydain, o'r Alban i Aberteifi, o Ynys Manaw i Gaerdydd ac o Lundain i Gricieth. Mae'r siop yn llawn o gasgliadau sydd wedi eu creu yn ogystal eu cynllunio ym Mhrydain. Rydw i am i'r cwsmeriaid gael pleser o'r dillad maen nhw wisgo, meddai Rachel. Dwi eisiau iddyn nhw gofio ble cawson nhw'r dilladyn a bod yn falch ohono. Dwi eisiau iddyn nhw adlewyrchu eu personoliaeth a'r byd maen nhw am ei fod yn rhan ohono. Wrth gwrs mae bod yn fusnes bach annibynnol yn sialens yn frwydr ddyddiol gyda'r siopa mawr adnabyddus sy'n cynhyrchu eitemau ffasiwn cyflym di-ddiwedd sydd wedi ei gwneud dramor am brisiau anhygol o isel. Sut allwch chi wneud y crys tŷ am 2 bunt? A pheidiwch â sôn am amodau gwaith ac ecsbloetio'r trieniaid sy'n gwneud y dillad. Yn ôl Rachel, mae'n amhosibl cystadlu â siopau o'r fath, ond mae'n gobeithio bod Gweni Gwyllt yn hau hadau a bod eich chwsmeriaid yn sylweddoli bod ganddyn nhw'r pŵer i bleidleisio gyda'i harian gan wybod bod yr arian hwnnw yn mynd yn ôl i system sy'n creu byd y bydden nhw'n falch o'i gefnogi. Un canoliadwy, moesol ac un fydd yn cael effaith positif ar eneidiau creadigol a'r blaned hyfryd hon sy'n gartref i ni. Dydy Rachel ddim wedi edrych yn ôl ar ôl agor y siop. Mae'r ymateb wedi bod yn eithriadol, gyda chwsmeriaid yn teithio o bell ac agos i gefnogi'r cynllunwyr. Mae'n gweld llygaid y cwsmeriaid yn goleuo wrth gerdded drwy'r drws a gweld y lle yn llawn lliw yn arbennig iawn, meddai Rachel. Mae gan Gweni Gwyllt bresenoldeb creu a flein hefyd, gyda newyddion misol, postiadau blog ac ystod-eong o bynciau a chefnogaeth cyfryngau cymdeithasol gref. Ar ddechrau 2026, mae Rachel wedi bod yn brysur iawn yn mynychu ffeiriau masnach. Mae hyn yn rhoi cyfle iddi gyfarfod eich cynllunwyr a chadarnhau casgliadau'r tymor newydd a hefyd i wneud cysylltiadau a chynllunwyr newydd, sydd ag ethos yn gyfend ag ethos Gweni Gwyllt. Wrth edrych i'r dyfodol, mae Rachel yn dweud nad ydy hi eisiau agor rhagor o siopa, ond yn hytrach ei uchelgais ydy bod yn berchen ar un siop berffaith.
Mae'n edrych ymlaen at groesawu cynllunwyr newydd i'r tîm a chefnogi ton newydd o'r gynllunwyr ifanc hefyd, gan roi llwyfan heddiannol iddyn nhw, a chyfle i'w chwsmeriaid gael rhywbeth unigryw, gan wybod mae nifer fach iawn o bob eitem sydd ar gael. Yn ôl Rachel, mae Gweni Gwyllt yma ar gyfer unigolion modern sy'n croesawu creadigrwydd a chynaledwyedd, y bobl hynny sy'n gwerthfawrogi siopau egwyddorol, yn hoffi lliwiau cryf a steil unigolydd. Rydyn ni yma ar gyfer gwsmeriad lleol, a rhai hynny sy'n dod i'r farchnad bob wythnos ar gyfer ymwelwyr yr haf, y cerddwyr, y beicwyr, pawb sy'n uniaethu efo natur. Mae Gweni Gwyllt, www.gwenigwyllt.wales ar agor o 10 o gloch y bore tan 4 o gloch y prynhawn o ddydd Mawrth tan ddydd Sadwrn. Cofiwch alw pan fyddwch chi yn y cynffiniau.